Pamiarsa, pangrauh sasih panes sané nglintang sué warsané mangkin ngawinang debit toya saking genah witning toya ring Kabupatén Buléléng ngidikang. Punika mawinan pangupaya kautsahayang olih Perumda Tirta Hita Buléléng, mangda kramané sida ngamolihang toya bersih. Sasih panes sané nglintang taler kaedin antuk masan kering, kahanan inucap ngawinang kramané nampénin masan kering ring Buléléng. Debit genah witning toyané wantah 20%, raris pabuat toya kramané nincap. Akéh krama sané makeng, mawinan toya PAM nénten sida nglimbakang toya ring galah produktif. Nampénin pekeng kramané inucap, Direktur Tirta Hita Buléléng pinaka pengelola air minum ring Buléléng, ngaptiang majeng kramané mangdané nampung toya ritatkala embahan toya PAM tios ring galah beban puncak. Punika kamargiang mangdané samian wewidangan ring Buléléng sida klimbakang toya bersih nyabran rahina, yadiastun antuk magiliran. Lakukan pengaturan aliran air. Jadi, agar dalam seharinya pelanggan dapat air. Itu yang utama. Jadi nggak sampai nggak dapat air. Makanya, akan gangguan di waktu beban puncak mungkin kalau kita hidupkan secara bersamaan. Makanya kita akan atur alirannya pada saat kita defisit, kita akan atur alirannya, jam-jamnya, sehingga dalam sehari seluruh pelanggan dapat air. Itu prinsipnya. Itu berapa lama kira-kira akan mengalami hal seperti ini? Ya, biasanya sampai puncaknya di November biasanya. Ya. Berarti sudah setiap tahun memang sudah pernah? Setiap tahun, setiap tahun, ya. Paiketan dané kantos mangkin, rajeg mautsaha antuk ngatur tekanan air ring samian wewidangan mangda imbang, saha nyelehin tekanan ring samian titik manometer sané mapasang. Kantos mangkin, kantun kautsahayang debit air sané anyar, sakadi panglimbakang spam Camplung, spam Ambengan, tur Pegadungan anggén nincapang kapasitas produksi. Yasari Yuli, Bali TV.